Można rzec, że trochę polsko-węgierski temat, ponieważ autor domniemany miał przybyć z Węgier do Polski. Duma rycerska opublikowana przez Adama Czachrowskiego jako jego pieśń, choć nie wiadomo czy jego. Koniec wieku XVI. Powiedz wdzięczna kobzo moja, umieli co duma twoja, cóż może być piękniejszego nad człowieka rycerskiego? Cóż nad pograniczne kraje, kędy skoro lud rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane. Ujrzysz dąbrowy rozwite, ujrzysz ptactwo rozmaite, zwierzu stada niezliczone i ryproje niezłowione. Gdzie czasem wieśniak ochoczy, łowiąc sieci swoje toczy, albo na straż wyprawiony strzelać wiesz, strzelec ćwiczony, lub przez niemienione progi dnieprowy kozak ubogi czołnem płynie nie bez strachu, chudo jurzy w załamachu. Husarz zasiew mocnej zbroi warownym obozem stoi, który po szczupłem obiedzie straż zarazem swą zawiedzie. W tym próbuje w kole koni lub kopiją pierścień goni, a kiedy zaś trwoga przyjdzie z trzaskiem z obozu wynidzie. Pod świetnymi chorągwiami, głośny trąbą i bęblami, bieży pochylony lasem, dla sławy, dla zysku czasem. Tam młódź harce swoje zwodzi, a zaś we krwi często brodzi, pałasz kładzie w pasz poszwę krwawy, cedząc zaś krew za rękawy. Drugiego też bystra strzała w sercu skrwawionym ostała, trzeci koń mi podeptany polega czasem bez rany. Zatem jedna przełomiona na zatłustępuje strona, a zwycięzca niebłagany w tył srogie zadaje rany. A w tym do łupu zebrane rycerstwo zaś spracowane obraca się z trudu swego, dając chwałę Bogu z tego, dziękując czasem z wygrania, a podczas też więc przegrania. Na jakąż więc stronę stanie, bądź zawsze pochwalon, Panie Boże, który masz w swej pieczy ludu rycerskiego rzeczy. Chudy żołnierz prosi ciebie, odpłać mu tę nędzę w niebie.